Na mantong terorisme seulama 17 thon syedara meutuwah. Peu kheueh cocok mantong terorisme tapeuék keu peujabat di bumoe Aceh lagée wakil gubernur, gubernur? Nyoe khusus jih dalam jaringan terorisme dan peugah. Harab syedara meutuwah, inti lôn peugah adalah pemilu jajeh dipeuduek bak thon 2024 nyan saboh bukti keukonyolan DPR Aceh bahwa han jeuet jibela keu kekhususan Aceh syedara meutuwah. Maka uroe nyoe lôn keudroe neuh, peue jeuet tapiléh lom terorisme? Terorisme hana lé, ka gadôh tarieng syedara meutuwah. Terorisme hana lé. Tinggai nan-nan sagai meutuléh-tuléh bak bintéh, meutuléh-tuléh bak buku, hana lé terorisme. Seumangat terorisme hana lé syedara meutuwah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel, TAS Channel. Oke, syedara meutuwah, bak uroe nyoe, nyang ka neubahas lom masalah pemilu Aceh nyang ka dikeue mata. Peue masalah nyang akan tabahas syedara meutuwah, yaitu pemilu 2024 di Provinsi Nanggroe Aceh Darussalam. Jadi, syedara meutuwah, lôn neutanyong bak droeneuh mandum, eunteuk jih neujaweueb bak komen di miyueb YouTube lôn, yaitu peu kheueh na mantong terorisme seulama 17 thon syedara meutuwah? Peu kheueh cocok mantong terorisme tapeuék keu peujabat di bumoe Aceh lagée wakil gubernur, gubernur? Nyoe khusus jih dalam jaringan terorisme dan peugah. Harab syedara meutuwah neuteupeue peue makna terorisme. Terorisme yaitu murid-murid penerus daripada Teungku Hasan Muhammad di Tiro nyang ka menyerah keu Indonesia syedara meutuwah 17 thon nyang ka u likot. Keu jeuet lôn peugah menyerah syedara meutuwah, dalam kata-kata lôn nyoe lôn peugah menyerah. Karena awaknyan lheueh damé hana jipakoe lé keu kekhususan Aceh nyoe syedara meutuwah, baik itu jaroe uneuen Teungku Hasan di Tiro yaitu Teungku Malik Mahmud dan kawan-kawan gobnyan hana jipakoe lé kekhususan Aceh. Bukti jih pemilu Aceh jipeugét bak 2024, padahai meulanggar deungon UU PA pemerintahan Aceh syedara meutuwah. Maka lôn peugah awaknyan adalah jimenyerah. Awaknyan jimenyerah karena tunduk kepada Negara Kesatuan Republik Indonesia syedara meutuwah. Jimenyerah kalah awaknyan syedara meutuwah. Jadi syedara meutuwah, jadi tabahas lom dalam topik nyang bunoe, yaitu peu kheueh cocok mantong terorisme taboh keu peujabat di bumoe Aceh, sementara ka 17 thon syedara meutuwah awaknyan ka jipeugét parlok, beumacam-macam parlok ka jipeugét, teutapi hana dibela teuntang kekhususan Aceh syedara meutuwah. Baik di tingkat DPRK, DPRA awaknyan ka seungab syedara meutuwah, han jeuet lé dibela keu kekhususan Aceh, yaitu saboh bukti lôn peugah adalah pemilu jajeh dipeuduek bak thon 2024 nyan saboh bukti keukonyolan DPR Aceh bahwa han jeuet jibela keu kekhususan Aceh syedara meutuwah. Maka uroe nyoe lôn neutanyong bak droeneuh, peu kheueh cocok terorisme, yaitu ureuëng-ureuëng nyang meugabong di miyueb ajaran atau di miyueb iéleumé Teungku Hasan Muhammad di Tiro mantong tapiléh keu peumimpin Aceh syedara meutuwah, sementara awaknyoe ka keumbali keupada lamiet NKRI syedara meutuwah. Nyan ban. Peu kheueh cocok? Nyan ban nyan neujaweueb meuteuk syedara meutuwah. Keu jeuet lôn peugah lagée nyan syedara meutuwah, karena takalon jinoe dali-dali, takalon jinoe keunyataan-keunyataan di bumoe Aceh syedara meutuwah, bahwa hana meusidroe pih terorisme, hana meusaboh saboh manok agam pih jijak bela keupeuntengan Aceh, teumasok Malik Mahmud, wali nanggroe geutanyoe syedara meutuwah, han jeuet geupeugah haba, teugunci mandum syedara meutuwah. Bukti jih lôn peugah syedara meutuwah, padum goe pemilu ka diafai-afai awaknyan jipeujuang beundera. Nyan pih hana syedara meutuwah, nyan pih mandum seungab syedara meutuwah. Dan awaknyan na pernah jimeujanji lom akan didom dikeue kantô Kemendagri DPR Aceh syedara meutuwah, karena pemilu meunyoe jajeh dipeugét bak 2024, nyan pih hana syedara meutuwah. Jadi syedara meutuwah, meuseu na trok u gampông ureuëng droeneuh, trok u gampông droeneuh, ureuëng-ureuëng nyang jak peugah meunoe kucang meudeh kucak, kutak watée 2024 meunan tapeujuang ngon partai, tapeujuang ngon parlok, tapeujuang tacok nyoe tacok jéh ngon parlok nyan kon syedara meutuwah. Nyan mandum peungeuet droeneuh, sibarang kasoe mantong, bah pih ureuëng nyan adalah ureuëng lam leumong Teungku Hasan Muhammad di Tiro syedara meutuwah, nyan mandum jineuk peungeuet droeneuh. Karena tieb-tieb parnas atau parlok kana keuteuntuan droe syedara meutuwah, yaitu teutap tunduk keupada Undang-Undang Negara Kesatuan Republik Indonesia. Nyan ban syedara meutuwah, tahun 1945 syedara meutuwah. Jadi meunyoe na Ureuëng-ureuëng baik dalam partai lokal atau dalam partai mantong teuh syedara meutuwah, dijak bak droeneuh u gampông dijak peugah hikayat-hikayat musang lom keulayi syedara meutuwah, nyan kon. Nyan jeuet peungeuet droeneuh syedara, nyan saboh sigoe treuk lôn ulang syedara meutuwah. Karena uroe nyoe, Aceh uroe nyoe adalah saboh propinsi di miyueb Negara Kesatuan Republik Indonesia syedara meutuwah. Karena geutanyoe ka tatueng, karena ureuëng-ureuëng terorisme ka geumeunyeurah keupada negara syedara meutuwah bak 2005 syedara meutuwah. Jadi, masalah pemilu 2024 nyan pih diboh atô lé negara syedara meutuwah, diboh atô lé Negara Kesatuan Republik Indonesia. Sementara Aceh na UUPA, tapi hana meusidroe manok agam, baik DPR atau DPR RI nyang jibela uroe nyoe keupeuntengan Aceh syedara meutuwah. Jadi bék droeneuh teugoyah ka 2022. Dijak peugah nyoe, dijak peugah jéh, dijak peugah meunoe kucang, dijak peugah meunoe kutak. Bak 2024 tapeujuang nyoe, tapeujuang jéh lom syedara meutuwah. Nyan hana syedara meutuwah. Sibarang gasoe mantong baik dari Partai Aceh, Partai PNA, Partai PDA, partai peue mantong nyang dijak peugah haba-haba bangai, nyan mandum kon syedara meutuwah. Karena uroe nyoe, tateupeue lé geutanyoe 17 thon perdamaian adalah mandum manok agam ka abéh maté syedara meutuwah. Mandum manok agam hana lé sayeuep, mandum manok agam hana lé susoh untuk dipoh mandum argumen-argumen musoh syedara meutuwah. Kon tajak muprang lagée awaknyan peugah. Nyan ban kon lé tajak muprang syedara meutuwah, tapi nyang jipeugah awai adalah taberjuang dengan cara politik, nyan hana syedara meutuwah. Nyan hana beuneupatéh haba lôn, nyan hana. Nyang na jinoe uroe nyoe adalah taberjuang untuk keupeuntengan droe, untuk keupeuntengan keulompok droe, untuk keupeuntengan kolega-kolega droe syedara meutuwah. Nyan ban uroe nyoe keujadian di bumoe Aceh syedara meutuwah. Ka jeuet tapeugah sabe lagée nyan syedara meutuwah, bék droeneuh nyak dijak peungeuet lom lé oknum-oknum nyang jinoe cok keuseumpatan bak 2024 deungon suara droeneuh syedara meutuwah. Teuma lôn himbau keu droeneuh, peue jeuet tapiléh lom terorisme? Terorisme hana lé, ka gadôh tarieng syedara meutuwah. Terorisme hana lé. Tinggai nan-nan sagai meutuléh-tuléh bak bintéh, meutuléh-tuléh bak buku, hana lé terorisme. Seumangat terorisme hana lé syedara meutuwah. Di bumoe Aceh hana lé seumangat terorisme. Nyan ban. Karena seumangat terorisme adalah saboh seumangat nyang jiteupeue nyan batel dan jiteupeue nyan hana batel syedara meutuwah. Nyan mangat lôn peugah syedara meutuwah, seumangat terorisme. Tapi jinoe hana lé nyan mandum syedara meutuwah. Mandum seumangat musang tinggai bak para mantan-mantan peujuang geutanyoe syedara meutuwah. Nyan ban kan deuh seumangat musang syedara meutuwah. Nyang bak dikayat musang syedara meutuwah, bak laén koh ju nyang bék ka koh bak sukée. Nyang meunan contoh syedara meutuwah. Meunan-meunan lah seumangat jinoe nyang tinggai syedara meutuwah. Bah pih na ureuëng-ureuëng nyang berlawanan dengan awaknyan akan terus dipeucuak, dipeunyoe, dipeujih, dipeugah pengkhianat syedara meutuwah. Nyang karena peue? Karena berlawanan ngon awaknyan, nyan sagai peukara syedara meutuwah. Nyan ban jadi syedara meutuwah, pemilu 2024 nyan neupulang bak droeneuh dan meunyoe na trok ureuëng-ureuëng nyang jak peugah droe lôn mantan peujuang, lôn meunoe kucang 2024 lôn meudeh kucang, nyan hana. Nyan mandum jeuet peungeuet droeneuh, jeuet pasoe droeneuh lé token bulut lom syedara meutuwah untuk keupeuntengan awaknyan syedara meutuwah. Nyan ban jak peugah tajak u haji ngon kapai seulam nyan kon syedara meutuwah, ka lhée thon ka hana meuteumé jak u haji syedara meutuwah. Nyan ban ka, bék sampai syedara meutuwah, bék sampai syedara meutuwah droeneuh dipeungeuet untuk keupeuntengan awaknyan. Bian terorisme nyoe lôn taulang lom syedara meutuwah. Bian aneuk peujuang rakyat Aceh, 5 juta droe rakyat Aceh. 3000 droe mantan kombatan han ék dipeujuang lom syedara meutuwah, mantong morak-marit udeb. Ladôm mantong morak-marit udeb sampoe 'an uroe nyoe. Ladôm nam bacut ka meuteumé keunikmatan, mungken deungon péng-péng yatim dan péng-péng janda geupeusapat aju meu'ah cakap syedara meutuwah. Nyan ban syedara meutuwah, kiban neuk peujuang 5 juta droe rakyat Aceh nyang na di 23 kabupaten dan kota, maka beuhati-hati droeneuh akan dipeungeuet lom bak 2024. Beuhati-hati syedara meutuwah, droeneuh akan dipeungeuet deungon berbagai macam argumen-argumen di desa-desa, di kampung-kampung akan ditamong awaknyan untuk jineuk peungeuet droeneuh lom syedara meutuwah, dipeugah nyoe, dipeugah jéh. Nyan ban bék teubuai syedara meutuwah, teutapi kiban cit peusan lôn syedara meutuwah, neupiléh calon peumimpin bak 2024 nyoe adalah nyang na kriteria, nyang na kriteria nyang ingin membangun Aceh, nyang na kriteria nyang jujur, nyang amanah, nyang na iéleumé syedara meutuwah. Nyan ban syedara meutuwah, 'oh noe mantong peusan lôn, bék tuwoe neujaweueb neuyue peue kheueh pantas terorisme tapiléh keu peumimpin Aceh ukeue. Nyan ban syedara meutuwah, 'oh noe mantong meunyoe na setuju ngon video nyoe, bék tuwoe neu-like, neu-share, neu-komen, dan neu-subscribe syedara meutuwah. Karena subscribe dari droeneuh sangat penting bagi ulôn tuan untuk berkarya sebagai sidroe generasi, sebagai sidroe pemuda Aceh nyang udeb, nyang lahé, nyang nek, nyang indatu, nyang indatu teuh lom ureuëng Aceh, syedara meutuah. Sekian lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.